teman-teman paling suka yang mana? Atau kalian juga bisa suka yang set yang Santi lagi mainan. Do you like this one? Kayaknya Santi suka banget deh yang itu. Atau yang itu? Ya ya. Titan. Blip. Let's turn on the music. Ding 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 ding. Teo. Oh no, the maple syrup. Santi, come here. You play with this. Dirty. Jangan nanti dirty. Halo semuanya, ketemu lagi dengan saya Sinta. Jadi aku sudah pulang dari Solo ya teman-teman. Jadi aku habis mandi. Aku habis mandi ya. Ini karena aku lupa ini namanya yang untuk nutupin rambut pakai handuk itu loh. Nah jadi aku hari ini sama Santi. Santi, what are you playing? I'm making slime. Huh? No, what is this? Is it slime? Yes, it's slime. Stretchy slime. Wolf. Dance. I'm making slime. Okay, here you go. Jangan nanti kotor. Nah, jadi ini ada Shimmer and Shine dan teman-teman, ada Shimmer dan teman-temannya ya. Kayaknya mereka mau bilang sesuatu ya. Kita lihat mereka mau bilang apa. Bentar ya. Santi, stop it. Bentar. Halo teman-teman, aku Shimmer. Nah, jadi hari ini aku kan baru kesini. Ini tempat baru aku. Jadi aku mau taruh barang-barang ini. Nah, jadi aku mau tanya teman-teman aku ya. Mereka bisa bantu aku nggak? Maya, Resa, dan Princess Samira, kalian bisa bantuin aku buka box-box furniturku nggak? Boleh, senang. Ayo kita buka yuk. Nah, ayo kita buka sama-sama ya teman-teman. Tuh, jadi ini Shimmer dan teman-temannya. Mereka di sini aja dulu. Jadi ini dia boxnya, surprise boxesnya. Ini dia boxnya ya teman-teman. Jadi ini Happy Places. Tuh, ini Happy Places ya. Jadi Happy Places itu seperti Shopkin, tapi versi hewan-hewan. Hewan-hewan yang seperti furnitur gitu ya. Do you want to open it? Let's open it together, Santi. Jadi kalian main aja di dalam sementara aku buka ya. Jadi Resa, kamu mau buka yang mana dulu? Aku mau buka yang ini dulu. Oke, kita buka yang ini ya. Resa dia mau buka yang ini dulu. Oke, jadi ini seperti tempat. What is this? A bag? Seperti tempat. Ini ada tilenya. Not yet, San. Kita buka surprise yang keduanya. Masih kok kecil banget. Oh, jadi ini Happy Places. Ya, Happy Places itu seperti Shopkin, tapi versi furniturnya ya. Dan furniturnya itu seperti hewan-hewan. Seperti ini, kecil banget. Jadi ini seperti kotak pensil. Ini apa ya ini? Ini sepertinya, oh ini penajam pensil. Look at this one. Jadi ini kita bisa taruh dalam, habis itu kita kemudian kita masukin ke dalam sini. Put inside, San. Jadi kita bisa taruh dalam sini. Imut banget ya. Jadi ini kita ada dapat tile. Sekarang kita buka yang kedua ya. Tuh. Checklist. Oke, kita buka. So fun. Are you playing with slime? Okay. I know what this is. And
We open the next one. Oops. Yes, open the next one. Jadi yang ini muka kelinci. Open. Are you excited, baby? Then the more milk. Ya. Oke, ini kita buka. Ini just surprise-nya. Kita nanti. Oh, ini tilenya ada yang warna ungu dengan sedikit bulu-bulu gitu. Jadi ini kita bisa pasang, kita bisa connect. Seperti ini. Plup. Nah gitu deh. So cute. Jadi kita bisa taruh di sini. Oke, ayo kita buka. Ini checklistnya ya. Jadi kita bisa dapat yang wow, ini banyak sekali. Jadi ini yang di depan. Tuh. Wow, ini yang seperti piala-piala gitu ya. Keren banget yang ini. Mudah-mudahan kita bisa dapat ya. Nanti ini kita buka ini. Oke. Snap. Kita dapat. What is it? Oh, ini apa? Labu kecil. Lihat nggak? Ini labu kecil banget. Nih, pumpkinnya. Sepertinya ini Halloween deh. Halloween. Nggak, tapi kita nggak tahu juga. Salah, belum kebuka. Kita ambil. Dan yang kedua, wow, ini ada tempat seperti tempat naruh labunya ya. Coba taruh di dalam sana. Put inside. Plup. Oh iya memang. Saya bisa taruh di dalam. Oke, apalagi yang terakhir. Ini memang rasanya nggak ada apa sih. Oh ada. Kecil banget. Oh, ini kecil banget labunya kecil. Jadi ini sepertinya temannya ini ya. Oke, masuk ke dalam sini. Put. Imut. No. Ada bumbuing. Ada Ada labu kecil. Oh, imut banget sih. Jadi ini seperti kucing-kucing. Kalau yang ini seperti apa? Apa tuh namanya? Tikus kalau yang ini. Imut banget. Jadi kita akan biarkan Resa milih yang mana kali ini. Resa, kamu mau pilih yang mana? Aku mau pilih yang mana ya? Yang ini. Oke, kita buka yang ini. Happy places, cute. Jadi sepertinya ada yang aneh deh ini. Jadi kenapa ini sudah keluar di luar? Oke, jadi kita buka aja deh. What? Ini nggak ada tilenya. Ini tilenya nggak ada teman-teman, yang gini-ginian. Checklistnya juga nggak ada. Oke, itu aneh. Tapi yang penting kita ada surprise-nya. Yang ini ada 4. Ya kah? 1, 2. Enggak, ada 3. Kira tadi 4. Aneh banget. Ini seperti tempat botol minum kayaknya. Dan ini adalah kucing. Kita taruh sini. Aku masih bingung kenapa masih nggak ada tilenya. Keluar. Ini seperti waffle. Dan ini masih kucing. I'm a little waffle. Oke, kita buka yang selanjutnya. Ini sepertinya besar banget deh. Aku hampir kegunting. Dan ini adalah I cannot believe this. Ini adalah pemasak waffle. Oh, kita bisa taruh waffle-nya di dalam. Mana waffle-nya? Jadi ini sirup ya, sirup seperti madu gitu. Jadi kita bisa taruh dia di dalam seperti ini. Kita tutup. Kalau sudah selesai, ayo kita masak waffle ya teman-teman. Sudah jadi. Oh, waffle-nya imut banget. Ayo kita taruh sirup ya. Jadi ini dia, ini kucingnya. Imut banget. Ya, plate. Jadi kita buka yang selanjutnya. Which one do you want to open, Santi? I want spoon. No, which one do you want to open? That one. This one? Okay. Limited edition. Where are you? Jadi teman-teman suka nggak Happy Places? Jadi ini Happy Places, ada yang rumah-rumahannya,
Kemana sebenarnya ada, tapi aku nggak mau deh. Aku mau belanja blind bag aja waktu itu. Cih. Mudah-mudahan ini ada tilenya ya. Sayang ini nggak ada tilenya, padahal imut banget. Ada tilenya? Iya, tilenya. Hah? Tapi nggak ada checklist. Jadi ini kita pasang. Wewe. Whoopsie. Oopsie. Seperti ini. Oh, pumpkin. Sini. Taruh sini. Maple syrup go here. Ayo kita buka. Okay, let's open this one. Ini banyak deh isinya. Banyak banget. First blind bag. Ada kaset. Ini kucing. Ya, sabar. Dan ini ada tempat menaruh ya, seperti album tempat naruh kaset gitu. Kita bisa taruh kasetnya di dalam. Seperti ini, kan? Oke, tapi kita bisa keluarkan itu untuk sekarang. Ya. Oke, kita buka yang ini. Wow, apa ini? Wah, jadi ini seperti tempat naruh radio, tempat naruh kasetnya. Santi minjam kasetnya ya. Wah, ini keren banget, aku suka. Oh, jadi ini seperti mesin untuk apa itu namanya? Untuk kaset gitu ya, teman-teman. Kalau teman-teman tahu. Mana ya tadi? Jatuh kan? Ya, jatuh tadi. Oh, yang ini tadi jatuh. Ini kayaknya besar deh. Wow. Keren. Di dalam plastik ya. Keren banget. Jadi ini seperti radio gitu. Kita coba di Shimmer and Shine. Kebesaran. Yeah. Jadi ini kucing. Ini untuk mendengar musik ya. Sandy, look at this. This is so small. Muat gak? No, too slow. Ya, too small. Mut. Okay, the last box. Special edition. Are you excited to open the last one? Big. Okay, jadi kita buka yang terakhir. Limited edition. Blip, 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 blip. Ini tilenya warna merah. Oh, ini tilenya agak keren. Tak pasang sini warna merah. Oke, nanti aja kita pasang. Oke. Wow. Bambang. Let's open. Ini adalah tempat popcorn sepertinya. Dan ini adalah anjing. Apap. Selanjutnya. Ini sandwich. Aku lupa apa bahasa Indonesianya. Sandwich. Apap. Aku anjing juga. Apap. Kita taruh sini. Gak ada lagi. Ini sepertinya apa ya ini? Apa itu? Bukan tempat popcorn. Aku masih bingung. Dan ada tempat minum. Oh, ini dia. Imut banget. Apap. Jadi sepertinya, oh bukan, ini tempat makan siang. Jadi kita taruh sini. Kita bisa taruh. Oh, Shimmer bisa minum. Aku mau minum susu deh. Kita lihat kita dapat yang apa-apa aja. Oke, kita lihat. Taruh sini sambil nggak hilang. Jadi kalau teman-teman punya Happy Places harus hati-hati ya. Soalnya agak mudah hilang sih. Taruh sini. Musik. Put here, Santi, so it won't be gone. Oke, kita lihat sekarang. Kita tidak dapat limited edition.
Princess Puppy, kita nggak dapat itu. Kalian lihat yang belakang, aku lihat yang di sini. Oh, aku tahu kita dapat yang mana. Jadi yang tadi kita dapat paper bag, sandwich, and milk carton. Jadi kita dapat 3 ini. Kemudian aku mau cari yang lain ya. Nggak ada apa lagi selanjutnya. Nggak ada. Princess Kitty Dance Hall. Apa sih chip? Sepertinya kita dapat dari sini. Kita dapat pencil case. Apa nih? Pencil sharpener and pencil. Kita lihat yang di sini. Kalian lihat yang depan, aku lihat yang belakang. Kerjasama. Teman-teman ada lihat nggak? Mana ya? Oh, kita dapat yang ini. Kita dapat vegetable box, pumpkin, and potato. Potato? Oh, jadi ini bukan labu, ini apa namanya? Kentang. Imut. No, it's great. Ya. Padahal itu kentang kok. Kita lihat lagi. Apa lagi ya? Kita dapat yang mana sih? Yang radio itu. Oke, jadi sudah aja ya. Jadi ayo kita bermain. Aku nggak mau hilang. Santi. Nanti masukin ke dalam ya, awas hilang. Aduh, aku lapar ini. Aku tahu. Aku mau hidupin lagu. Ding, deng, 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 deng. Kita taruh aja handsetnya situ. Aku nggak mau pakai handset. Aku mau masak waffle dulu. Masih keluar. Kita taruh sirup. Going down. Kita makan di atas. Taruh sirup, Santi. Can you help me put the syrup? No, that's not the syrup. This is the syrup. Psst. Nyam, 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 nyam. Apa sih chip? There's no toothbrush. That's a pencil. Apa sih chip? Nanti. Apa sih chip? Sabar, San. Yay. Oh my god. Oke semuanya, sudah saja ya untuk hari ini bermain dengan Happy Places dan Shimmer and Shine-nya ya. Oke semuanya, dah. Lepas aja rambutnya.